Kare. Mwasiiba muta abareebi ba TV West? Erizooba nabareetera omukuru Fact Z'amaani. Banza obaramuse. Ah abareebi ba TV West amazina gangye nibanyeta Sir Fact waaba wakeebwaho? Sir Fact Z'amaani. Ndi sebo. Aa nooha yaakakuhaire? Niiwe wakeehaire nainga bakakugira ngu ori Sir? Naina ndakeeha. Naina ndakeeha guraba gutariho kwonka it was given to me by one one man one great man called Pablo Kimuli. Niwe yangizire ngu omwana kurugiirira ebintu ebi arikukora ni sebo. Yanyeta Sir. How is music? Music erikugyenda gye. Right now nyine akeshongoro kasya barakeeta Obusingye amapiano g'okubanza mu Rukiga. Otakagiire omu mapiano nyenda obanze otereeze enshonga egi. Izo haine omutsigazi ou twabaire twine omweshongozi. So the only thing I could talk about him tikiriho. Aine ekyeshongoro kisasa nkigambeho? Haine eki oramanya? Barakyeta kiha? Maybe. Barakyeta kiha? Nimbaasa kuba ntakukimanya kwonka kiine. Yaaba kiine naakigambaho abantu muzeyo mukireebe. Kare. Nikyo ndabaasa kumugambaho. Okay. Nobesinga Mbarara Kampala? Tokukira kukanya omuri Mbarara omu? Mbesinga omu Uganda. Kampala Mbarara. Ah nimba ndi Kabale. Nooba ori Kabale. Kampala na Mbarara. Hoona nimba hoona nindaarayo nintuurayo so ahu okunyetaagira hoona noomanya. Eriizooba tiwanteera esimu waanooma ndi muno kwonka waagiteera Wahika nombona. Kimanyisa ahu kunyetagira hoona nimba ndiho. Kare. Aha twija twareba akeshongoro kawe na Anna Kansiime noha yashabire collaboration was it you ninga kari Ann? No it was a dream for both of us to work together eh aka aine dream yokukora nanye nanye dream yokukora nawe so we have a connection connection yobunywani Ku ngu ku tuba turaganiira ati Shami story eki ati sawa ati kwonka tukore akeshongoro shi ati naye ati asha ati wasindika orotami akeshongoro twakanagayo abantu baka enjoyinga and thank you people abakozire challenge zona za nakabakiga thank you so much yeah. Ninkakugira ngu nowanyu ninga because fact zamani ou tukumanya itwe tokukira kugaba collabo collabo zabantu oyine nkye so wageta egyo eya Anne Kansiime I think they are are they two? Nimwe eshonga ezikyasingayo collaborations mu western Uganda. Only that nyowe nimpa abaana bato abu mutakumanya so sometimes mutazimanya obundi mutamanya but nimpa abaana bato kugira ngu nabo mbahe chance. Nomanya most most young artists are denied opportunities by the big artists so nyowe niinyenda nchenjinge narrative haza ninkira kuha n'abaana bato. Nkuhe nanka egi list hariyo Baron Nuts nyine ekyeshongoro nawe. Nyineyo omwana ogu Dogste ndikuha ekyeshongoro nawe, nyineyo ekyeshongoro Baronatsi nyine ebyeshongoro ni bibiri, nyine ebyeshongoro n'abaana boona ba Kabale, every artist kuruga Kabale nyine ekyeshongoro nawe, every artist kuruga Kabale nyine ekyeshongoro na G-boy, nyine ekyeshongoro na Shine Omukiga, n'abakuru abo but I have very nyine ekyeshongoro na Megatoni. Nyine n'ebitashoweire so I have very many collaborations. Mbwenu ngire nti n'akabakiga nikyo kyarabiremu itwe nikyo twamanyire tukagira ah. N'akabakiga it is in this trend y'okugira nibwe nkikoze it is the latest collaboration ei nyine niyo collaboration eya hati ei nyine eri latest so n'oku twagikozire you know Anna is Anna, Anna is there was a lot of creativity in the song nk'oku nagambire mbwenu tindakikozire n'abato munonga. Nkakikora n'omukuru kandi orengyesereize so the creativity hamwe n'amagezi agabaire gakirimu gakaba gari mingi munonga munonga then n'abantu abakyakiire n'omugisha gwa Ruhanga kyazayo eshagama ya Ruhanga abantu bakikunda ekyo kyona. Haine trend eriho ya University Inn nomanyireho nani Ray G akakoraho show aha University Inn abeitu birigireyo abantu babaire niba comparinga show ya T Paul na Ray G did you perform okaba okaba oriho ninga you didn't perform? Nyowe zoona nkanziriho zoona nkanziriho. So which one do you think was the best? N'eyangye eya Kampala zoona ekazisinga zo ah tindabareebiremu eyangye eya Kampala tero zoona ekazisinga eh Barakallahu fikum. Reka tukicwe baso noyenda kunteeza enkoni iwe. Kare fact z'amaani abaana ni baingi abari okwo nibeshongora nomanya omuntu ku arikureeba neshongora ateekateeka ngu sente zoona noziiha omu music do you have side hustle y'okugira oti Nanza kweshongora nimba ndi aha ninga. Nyine side hustle kwonka tindazibagambire. Ah nobaasa kubagambira bakwagire you you can tell them as long as it is a business. Ah if you know you know. If you know. Haine abu orarangire bakuroge, haine abu orarangire oshange bakutahatahamu munonga munonga so eki baine kumanya baine kumanya ngu lazima ori omweshongozi oine kuronda ahandi h'okwiha obugya n'enshoni okashanga oinemu obusente bwawe because esente eziraruga omu ndongo sometimes nizaba zitari enough buraba buri obusente buri literal niiwe so oraba oine kugyenda okwo okayiiya okabona obugya okaba waaba orasindika hati nyowe kugira ngu nyowe ndataha amaizi ndatahira abantu amaizi ebidomora bampe obugya kwonka obwo bugya n'enshoni at least ndamanya ngu buri izooba ndataasamu esente ndataasamu esente but what I should tell people just do anything do anything don't starve. Reka kuteerera abantu amaju okabateganisa, reka ogyende okore omurimo gwona ogu oraabe nookore and let the music be like any other side business. Actually music ebe side business then you get another business. Kwenda kubuuza eky'aha muheru, music yaawe ahu eri right now niho waabaire noogyesipekitinga nainga noogira oti aa oti kurugiirira nyowe I expected more than this now? Tinkatandikire, tinkatandikire just ndi mu sampling ahi ndagyenda tekabiire n'okuhikaho by the way because my goals are too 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 far ahead so tinkatandikire nkyari mu warming ahi ndaabe nasimburiire sha muraze kumpurira. Kare orikusiibura abantu banza obagambire handles zaawe. Handles zangye baranyeta Sir Fact Zamani aha Facebook then ahandi hoona ni Fact Zamani Fact Zamani, TikTok Fact Zamani, YouTube Fact Zamani muze mu subscribinge by the way nyine akeshongoro kangye kasya nibaketa Obusingye. Obusingye. Baherezemu akapera. Mbaherezemu akapera? Ah nandenda nkwerekemu dance eyi turikuzina ekisheshongoro. Kare. No niinyenda kukatekaho nkakwerekamu ka dance kasya aku tutandikire. Otafayo mpaka time hanu mbanze nkaronda akeshongoro ezi esimu z'abachina bashamwe nazo hanu orikunterera noha Mushareho ogwo mushareho. Esimu z'abachina aha.